Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Күндү доҕотторбун, күндү биир дойдулаахтарбын эһигини бу ааспыт бырааһынньыгынан Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна оттон биһиги бу тапталлаах Сахабыт сирэ үүнэ сайда турарыгар ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Биллэн турар, эһиги эҕэрдэҕэ эмиэ кыттыһаҕыт. Онон эһиэхэ бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы баҕаран туран бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Чэ, ааспыт сырыыга Өркөн өй биэриигэ биһиэхэ Хаҥалас оҕолоро ыччаттара кэлэн кыттыбыттара. Ол курдук Айна Григорьева, Алексей Васильевич Дмитриев аатынан Ой орто оскуолатын саха тылыгар уонна литературатыгар учуутала. Сөп. Уонна Степан Лебедев. Степан Дьокуускай куорат олохтооҕо уонна өссө үнүр кэпсээбитинэн кини Форвард таҕас маҕаһыына үлэтин. Наһаа үчүгэй дии. Сөп. Чэ, оттон Айна учуутал буоллахына аҕаҥ аата ким диэн буоларый? Дмитриевна. Айна Дмитриевна. Наһаа үчүгэй Айна Дмитриевна. Оҕолор бары Айна Дмитриевна диэн ыҥыраллара буолуо дии. Сөп, наһаа эдэр учуутал эбит. Онуттан ааспыт сырыыга эһиги боруонса мэтээл ыйытыыларын барытын сөпкө хоруйдаабыккыт. Онон бүгүн эһиэхэ үрүҥ көмүс мэтээл ыйытыыттара дии. Онуттан эһиги биир көмөҕөтүн биэһэн биэһэн диэн көмөҕөтүн туһаммыккыт өссө биир саамай үчүгэй көмөҕөт хаалбыта. Тирэх көмө. Право на ошибку диэн. Сөп дьонон бүгүн эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Хайдах ааста дьэ бу нэдиэлэ хайда долгуйдугут дуу бэлэм өссө эбии бэлэмнэннигит дуу? Атын долгуйдубут аҕай. Атын вопростар өссө ыарахан буолаллар буолуо диэн. Дьэ өссө ыарыыр. Аха биллэн турар билигин дьэ үрүҥ көмүс мэтээл уонна кыһыл көмүс мэтээл ыйытыылара олох олус ыарахан буолаллар. Сөп да. Сонуттан эһиэхэ көмөлөөхөтүн умнумаҥ, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Чэнэ диэн тураммыт биһиги өссөттөн биэриибит саҕаланыытыгар хайаан даҕаны биһиги чугас доҕорбутун өссө төгүл санатыахпытын баҕарабыт. Ол курдук Сэмэн Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата. Оттон бу күннэргэ эмиэ хаҥа кинигэ таҕыста айарга. Ол курдук Мария Федотова Нулгынет диэн суруйааччы Таптал күүһэ диэн арамаана икки чааһа иккиэн таҕыстылар. Көрүҥ доҕоттор. Наһаа үчүгэй дии. Бу бастакы чааһа, бу онто бу кугас өттө иккис чааһа. Бу. Бу маны бүгүн мин эмиэ эһиэхэ бэлэхтиэҕим. Ону биллэн турар иккиэннэрин тэҥҥэ бэлэхтиирим буолуо. Хайаан да биирин аахтаххына иккини эмиэ ааҕыаххытын наада буоллаҕа дии. Буолаары булунтан Айна Дмитриевна саха литературатын учуутала сахалыы айымньылар олох сөбүлээн сэргээн ааҕар буолуохтаах. Эпта. Чабаты биһи Степаммыт сахалыы кинигэлэр ааҕааччы да буолуохтуо. Хоччо ааҕааччы. Оннук курдук хайдах эрэ мин эмиэ ол ыйытабын. Нуучалыылары ааҕааччыгын да? Сахалыыларга ыарырҕатаҕын да? Оттон оскуолаҕа сылдьан син ааҕар этим. Бу кэнники кэмҥэ оччоннук Да. Дьэ олох айыха хүбэлиибин, олох хахалы кинигэни аах, оччотугар олох аныгы сырыыга өркүнүгэ кыттар кэллэххинэ, олох ааһан иһэн кыайыаҕын хэптэ. Вот. Сэпчэ инде диэн туран оонньуубутун саҕалыаххайыҥ. Үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыга. Эрэ. Чолбон диэн сурунаалы билэҕит? Аа, дьэрэ. Чолбон сурунаал сэбиэскэй кэмҥэ туох диэн ааттаах этэй? Дьэрэ, эдэр коммунист, бэлэм буол, сахаада, хотугу сулус. Так. Эдэр коммунист Чолбон диэн литература Бэлэм буол диэн билигин да баар. Билигин да баар. Онтон дьэ сэбиэскэй кэмҥэ. Хотугу сулус. Сахаада диэн буолбатах. Хотугу сулус буолара Хотугу сулус. Миэхэ древнебэр, дьиэбэр маннык ынырык элбэх хотугу сулус диэн маннык журналлар баар буолааччылар. Онон араас сахалар саха суруйааччылара кэпсээннэрэ, хоһоонноро таххыбыт буолааччылар, суруйбут буолааччылар. Ити баар. Элбэх да элбэх өссө хахлыы журналларда айын эбиккин батта. Чэ, ол айыаххын наада эбит. Чэрэ, онон эһиги хоруйгут Г хотугу сулус. Хотугу сулус. Сөпчэрэ биһиги хоруйу ылабыт уонна дьэ сөптөөх баһаалыста компьютербит көрдөр эрэ Чолбон сурунаал сэбиэскэй кэмҥэ туох диэн ааттаах этэй? Молодецтар! Оҕолор олох хата дьэ Үчүгэйдик хоруйдаатыгыт. Хотугу сулус диэн отто те билина Степан эпитин курдук дьэ кырдьык олох кыстанан хаан турар буолар эги. Билигин оттон кини тоҕуһуну сыллар кэннэ аата уларыйбыта, төттөрү Чолбон диэн буолбута, урукку аатын ылбыта. Онон билигин баар суох эмиэ оттон литературнай журналбыт Чолбон буолар. Сөп. Чэрэ икки сыйтыкы киириэххэйиҥ. Былыр күөс бастыҥа диэн бириэмэ төһө кээмэйин этэллэрэй? Эрэ олох ыараата. Биир чаас, балтараа чаас, алта чаас, суукка. Күөс бастыҥа диэн бириэмэ төһө кээмэйин этэллэрэй? Күөс диэн оттон дэр ас буһар кэмэ дуу, хайдах дуу дии саныыбын. Онтон буоллаҕына суукка им буолбата буолуо дии. Суукка буолбатах. Алта чаас эмиэ буолбатах. Балтараа чаас ту биир чаас ту диэнтэн. Так. Тере Так. толкуйдууллар. Санатабыт эһиэхэ өссө биир көмөлөөхпүт. Былыр күөс бастыҥа диэн бириэмэ ханнык кэмэйин этэллэрэй? Былыр диэн төһө былыр буолара буолуо? Оттон арааһа то чаас диэн тыл кэлэ илигинэ буолуон сөп да. Холобур, чаас диэн нууччалыыттан кэллэҕэ дии. Арай ол тыллар кэлэ иликтэринэ туох диэн, холобур, түөртүүр диэччилэр да эбэтэр чэрэ күн оройо дииллэр да, холобур, 12 чааһы баҕар этэллэрэ буолуо. Так, күөс бастанаппын. Биир чаастан алта мүнүүтэ, балтараа чаастан тоҕус мүнүүтэ буоллаҕа дьэ. Ону хайалара буолара буолуой? Так. Чэрэ. Чэ, наһаа өр толкуйдаатаххына эмиэ кыыһыраллар көрөөччүлэрбит. Онон эбэтэр көмөтө ылын, эбэтэр хоруйдаан биир эмит. Оонньуу аата оонньуу. Киһи барытын билэр буолбатах. Оннооҕор Сократ этэн турар «Я знаю, что я ничего не знаю». Так, оттон Ханнык диэбит дьон? хайыыбыт? Көрөххөрө. Олох истибит баҕайы эрээри олох киһи. Күөс бастыҥа диэн төһө кээмэйи ааттыларый? Чэрэ? Айна Дмитриевна? Трачас буолар оҕо диһанын да. Биир да. Отем Курдаах баҕайы ха. Курдаах баҕайы. Киһи олох истэ иһиттэхпит диэһин биир манныгы. Онно олох. Эн истибитин да? Аха. Онно бу хатан хантыката тэй диэн. Күөс бастыҥа. Дьэ биир туохха санааҕытын эһиэхэ холору мин билигин кэтээн көрдөхпүнэ эһиги биир чаас уонна балтараа чаас диэҥҥэ иккинэргэр иҥнэн олороҕут. Онуттан итинтэн хайата булу дии саныыгытый? Интуицияҕын чэрэ Айна Дмитриевна холбоо. Чэ. Көмөтүн туттабыт Туттабыт да. Таах эппит, таах эппиттибит то. Эн хас чаас диэхиныгыный? Мин да, мин лох билбэппин. Бу аауын да бу иккардыгар. Эмиэ эн курдук. Чэрэ, Айн Дмитриевна биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Биһиги бириэмэлэнэн эмиэ үлэлиибит. Билигин биһи биэрибит бүтүөҕэ. Дьэ, көмөбүтүн туһаныахха. Аны сыһа этэн кэбистэхпитинэ эмиэ. Тирэх көмөбүтүн туттабыт. Ото эн ханаан ханыкка ытарый? Мин ханаан диэ. Ата буккулабын диэ. Дьиҥинэн олох истибит этим буллаҕа маны. Чэ, тирэх көмөнү чалаҕыт. Чалах. Тирэх көмөнү ылаҕыт сөпчөрө, онон тирэх көмөлөрүн ыллылар. Онуттан дьэ билигин дьэ этин ханнык эһи ханаҕатыгар күөс бастыҥа диэн хайата буоларый? Сөпкө эппиэттээтэххитинэ отто иһин биир ааһаҕыт, сыыһа хоруйдаатаххытына эмиэ ааһаҕыт. Онон ханнарҕаабакка этиҥ. Чэ, балтараа диэх. Балтараа диэттэ. Чэ, балтараа диэн. Балтараа час диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин доҕоттор. Чэрэ, күөс бастыҥа диэн бириэмэ төһө кээмэйин этэллэрий? Баһаалыста компьютербит уонна ханатабыт биһи кыттааччыларбыт бүтэһик көмөлөрүн туһаннылар. Онон дьэ сыыһа да түгэннэригэр эмиэ оонньуур кыахтаахтар. Чэрэ. Биир час диэни күөс бастыҥа. Степан ото билинаҕа бэйэн эмиэ хадары күөс иин диэн тура аска сыһанна ин диэн олорбутун дии. Күөс балтараа да час буолуон сөп буолла. Буолуон эмиэ хэбдэ. То улахан аҥара иһин биир туох буолуон сөп ээ. Час ото иһин биир буолара буолуоттун хэп да. Хэп. Онотон арый даҕаны туох биир час уонна балтараа час арый чугас-чугас тураллар эбит да. Курдах баайы. Чэй буоллун. Аха, ол гынан биһиги туһаммыккыт үчүгэй көмөҕөтүн билин халгыы бараҕыт, ол гынан биир даҕаны көмөҕөт суох. Онуттан күндү көрөөччүлэрбэр бу билин аҕай Мария Федотова Нулгынет кинигэтин эһиэхэ кыратык кэпсээтим дии таптал күүһэ диэн. Манна ула маннык суруйуллубут. Айымньы автобиографическай хабааннаах суруллубут буолан, ааҕарга олус умсугутуулаах. Онон дьэ ааҕыҥ таптал күүһэ диэн. Дьэ таптал күүһэ туохханый? Мантан дьэ эһиги ол аһа билиэххит. Мария Федотова Нулгинет саҥа кинигэтин икки чаастаах романын эһиги айар национальнай кинигэ кыһатын лааппылартан ылыҥ ааҕыҥ. Сөп. Чөттөн билигин эһиги наһаа долгуйдуур быһыылаах. Кыратык арыйда уоскуйа түһүҥ. Кыракый угуйукка барыаххайыҥ. Ол курдук чэ тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолуҥ. Ити курдук угуйукпут ааһа оҕуста күндү көрөөччүлэрбит, биһи куруук ханатабыт саха телевидениеттэн сахалыы тыллары киллэрэр. Ол курдук мультик диэни ойуулук диэбит, реклама диэни угуйук диибит. Сөп, онтон угуйукпут бүттэ, өссө биир угуйук баар буолуохтаах. Сөп, онтон сороҕор оттон маннык тохтобуллар эмиэ олус киһиэхэ көмөлөһөр. Эһиги ол бириэмэ бараҥыт үүттээх чэйгитин кутта кэлэн эмиэ салгыы олоруоххутун сөп. Чэһэ, биһиэхэ санааппыт курдук Хаҥалас улууһун ыччаттара олороллор Айна Григорьева уонна Степан Лебедев. Кинилэр билигин үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыгар кэллилэр. Хомойуох иһин көмөлөрө бүттэ. Ол гынан дьон көмөтө да суох эмиэ кыайааччылар. Эп онон эһиэхэ эмиэ ситиһиилэри баҕарабын. Билигин үһүс ыйытыыбыт биһиэхэ көрөөччү, көрөөччүбүт ыйытыга. Аны туран көрөөччүбүт наһаа кыраһаастаах киһи эптэ. Аким Бояров диэн. Көрөҕүт бу? Аким Бояров алта хаастаах. Баара суоҕа. Дьокуускай куорат үһүс нүөмэрдээх Катюша уһуйаан иитиллээччитэ. Салайааччылара Саргылана Корякина, Марина Босикова, Мария Винокурова. Наһаа элбэх салайааччылардаах эбит. Чэрэ Аким Бояров алта хаастаах тиитибит кини ыйытыга маннык. 2005 сыллаахха стегозавр кырамталарын ханнык улуус үрэҕиттэн булбуттара диэн алта хаастаах оҕобут ыйытар. Чэрэ эппиэттэрбит варианнара Өймөкөөн, Булуҥ, Сунтаар, Хаҥалас. Так, стегозавр диэн олох урукку кыыл киэнэ. Так, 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 так. Это динозавр бииһин уһа булуйе. Биэх булбуттара даҕаны. Ох булаҕа Стегозавр диэни. Ото бу булбуттар диэн. Хуох хуох Хаҥаласка. Аа, Хаҥаласка диэ. Хаҥаласка. Хаҥаласка. Хаҥаласка булбуттар диэн. Ханнык үрэххэ буолуохтара? Буотамаҕа игин диэн уоҕа бытта олох. Сиинэҕэ эбэтэр диэн. Бу кэннигэр олох ити оҕобут Аким кэннигэ көрөҕүт ол дьэ динозаврдары наһаа хэҥээрэр эбитчи, хаацката барыта оннук эбит. Наһаа үчүгэй. Инник курдук хааскаларгытын ыытар буолун күндү көрөөччүлэрбит. Үчүгэй оҕо баара хуа алта хаастаах Аким Бояров дьэрэ. Стегозавр кырамталарын ханнык уу сүрэҕиттэн булбуттарай? Михаил Өлүөнэ чостарыгар булбуттара, кынын баран стегозавр диэн булбатах ада. Хастааллаах ата. Булуҥҥа ханнык үрахтар бааллары? Киев туох булуохча туоҕа. Сунтаарга дылы. Эн туох диэххиний? Дьэрэ. Өймөкөөн, Булуҥ, Сунтаар, Хаҥалас. Так, оттон Стегозавр. Өймөкөөн диэн Өймөкөөҥҥө хайах хос булбуттар диэн эмэстэр. Булуҥҥа буолуо дуу? Хадара хоту улус буолуо диэн дии. Хоту улус буоллаҕа дии. Булбуттарын хадара иһиллибэтэҕэ дии. Ох, ох, иһиллибэтэҕэ. Булуҥ буолуо дуу? Хотугу улуска. Өймөкөөн эмиэ хотугуттаттан. Оттон Өймөкөөммүт эмиэ тымныы сиргэ турар. Өймөкөөҥҥө булбуттара да. Хоту основной мааманнарын буолаллар дии. Мааманнара. Өймөкөөн буолуо дии. Ото Сунтаар. Сунтаарбыт. Так, Сунтааргыттан эмиэ араас үлэ барар. Онон баран Хаҥаласка булбуттарын истибэтэхпит эбитэ дуу. Баҕар истибэтэх буолуохпут эмиэ 2005 сыллаахха диэн. Так, оттон ханныгы талабыт ыччаҕа? Дьэрэ. Хоту улууһу талабыт дуу, бэйэбит улууспутун талабыт дуу диэн вопрос. Патриоттааҥҥыт ычча бэйэҕит улуусун улуускун талабыт. Стегозавр. Чэ, точно бүттүм кынным баран. Өймөкөөн диэбит да. Өймөкөөн дии саныгын Хандар ону курдук. Эмиэ да Сунтаарга. Сунтаар буолбатаа буолуо дии саныыбын. Стегозавр кырамталара диэн этин чаастара хорох уҥуохтара. Уҥуохтара. Аха. Астан киде. Бэйэбит улууспут хайыт. Хаҥалас дьэ. Дьэ, онон ханныгы тохтоотугутуй? Баһаалса Айна Дмитриевна, Степан. Хаҥалас диэххэ да. Хаҥалас диэн көрөбүт да. Дьэ, туох дьиэтигитэ чоҕуна? Стегозавр. Хаҥалас диэбит дуу, хоту диэбит дуу. Чэ, Хаҥалас Хаҥалас диэххэ. диэххэ. Хаҥалас диэххэ дии. Буоллу. Балартан хайа да түтэр санаа буолбат онно. Блин, сөп буоллаҕына холобур Хаҥалас буолуо дии. Оны эһиги холобур Сунтаар диэн кэпсэххинэ хайы бу хаҥаластар дойдуларын билбэттэр диэхтэр эгин бат онон страховкаланан хин би Хаҥалас диэн кэбиһиэххэ. Ди? Хаҥалас диэххэ. Чэ, Хаҥалас диги. Хаҥалас диэни ыллылар, уонна көрүөххэйиҥ. 2005 сыллаахха стегозавр кырамталарын ханнык улуус үрэҕиттэн булбуттара диэн ыйытыкка чэрэ биһиги кыттааччыларбыт Хаҥалас диэтилэр. Дойдуларын ааттыыллар, онон көрүөххэйин сөп дуу, сыыһа дуу. Сунтаар улууһа Тээтэ үрэхтэн. Сөп тото бу арааһата мин алҕаһабыт булаппына хоро, Сунтаар хоротуттан булун сөп да. Урут туох диэн баар этэ. Урут мин бэлэм буол хаһы күлүһэр били юность северня хаһыакка эмиэ таххыбыта. По следам харинских динозавров диэн статьялар таххыбыттара. Онон арааһата ол диэкиттэн булуһеп. Онон Сунтаар улууһун Тээтэ үрэҕиттэн дьэ бу стегозавр диэн кырамталарын булбуттар. Онон то биһиги алта хаастаах Аким Бояровпытыгар махтанабыт. Наһаа үчүгэй өркөн өйдөөх оҕо олох үүнэн эрэриттэн. Оттон дьэрэ биһиэхэ Айна Дмитриевна уонна дьэ Степан Бэриттэх баһаалса кэлиҥ эһиги дьэ боруонса мэтээли ыллыгыт бат да дьэ сөп онон ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин көрүҥ наһаа үчүгэй өркөнөй билиини тургуттар оонньуу диэн олобата оһорулла сылдьар сөп да вот сөп дири уонна эһиэхэ дьэ бу таптал туһунан айымньылары. Бэлэх уунабыт сөп Анна Дмитриевна ийэхэ. Сөп. Уонна дьэрэ олох акылыы аах Степан. Хөп да кытаат элбэҕи билиэн тугу да үтэриэҥ суоҕа акылыы аахтаххына. Хөп уонна билэн турар нууччалыы да аах, английскайдыы да аах, ол гынан бэйэҥ хахаҥ тылын олох намтатыма, тэҥҥэ тутаҥын үөрэт, оччотугар саргылаах буолуон, оччотугар эн сайдыылаах буолуоҥ. Хөп да. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ Хаҥалас улууһун ыччаттара сүрдээх сүрдэ кытыннылар. Кинилэргэ биһиги ытыс дохсун тыаһын бэлэхтиибит уонна дьэ атаарабыт. Баһаалыста кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, үлэҕитигэр-хамнаскытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Сөптөрө, баһаалыста биһиэхэ иккис кыттааччыларбыт үөрэ-көтө киирэллэригэр ыҥырабыт. Баһаалыста, чэ ити курдук күндү көрөөччүбүт наһаа Ой, чэрэ, кимнээх киирдилэр? Дьэрэ кэрэ аҥардар. Аха, үтүө киэһэнэн, сандал саас кэлбитинэн, дьэ, өр баҕай хатаата дьэ, ол кэннэ дьэ халлааммыт чахылыйан эрэр дии, инньэ гынан дьэ биллэ уулларан эрэр. Дьокуускай куорат киин уулуссалара хайы-үйэ кууран эрэллэр диэххэ наада. Чэпчэтэ биһиэхэ кытта кэллилэр Кира Амосова. Ханна баарый? Кира Амосова тас рекламанан уонна полиграфиянан дьарыктанар дьиэ кэргэнинэн чааһынай тэрилтэ урбаанньыта, ийэ тыл кэскилэ түмсүү кыттыылааҕа, инженер землеустроитель идэлээх диэн олох анкета оһорлаһайт. Чэ, уонна иккис кыттааччыбыт кини дьүөгэтэ, аха, Оксана Васильева битик алгыстаах таҥас диэн да иис сыаҕын хотуна урбаанньыт ийэ тыл кэскилэ түмсүү кыттыылааҕа педагог идэлээх. Дьэ иккиэн ийэ тыл кэскилэ түмсүү кыттыылаахтар эбиккит. Наһаа үчүгэй. Хөп. Микрофоннаргыт үлэлииллэр? Үчүгэй? Аха. Саҥа Микрофону кимҥэ биэрэбин? Аха, сөп, баһаалыста Оксана Васильеваҕа микрофону туттарыаххайыҥ эрэ. Чэ, оонньууга бэлэмҥит? Бэлэммит. Бэлэмҥит. Оонньуу быраабылатын билэҕит? Билэбит. Билэҕит, сөп. Дьэрэ, онон чэ, быһаара барбаппын, оонньуубутун хаҕалыаххайын. Бириэмэ да иһин балачча баран эрэр быһалаах. Онон, баһаалыста, оонньуубутун саҕалыыбыт. Боруонса мэтээл бастакы ыйытыга. Эһиннигитиэр иннэ ыйытыылар тахсыахтара, көрөөрүҥ экраҥҥа. Россияҕа иэнинэн саамай улахан өрөспүүбүлүкэ ханныгый? Эрэ эһиннигитиэр Россия өрөспүүбүлүкэлэрэ Саха сирэ, Татарстан, Башкортостан, Чечня. Саха сирэ? Иэнинэн саамай улахан Саха сирэ буоллаҕа. Субъект ханныгый? Чэрэ Кира уонна Оксана. Саха сирэ. Саха сирэ. Саха сирэ. Очоҕуна эпиэкитин ылабын. Саха сирэ буоллаҕа. Аха, Саха сирэ. Тоҕо бу? Олох били туох курдук чи подкыбыркалаах вопрос кэлиэ дьон куттан олорон. Сөп, Саха сирэ. Саха сирэ. Саха сирэ иэни ылыаххайыҥ уонна көрүөххэйин сөп тус сыыһа. Эмиэ маарыҥҥы оҕолор били Хаҥалас оҕолоро патриоттааннар Хаҥалас сиэбиттэрэ дии. Эһэ билигин буоллаҕына дьэ патриоттааҥҥы Саха сирэ диэн аны хайдах буолар көрүөххэйин сөп тус сыыһа дуу. Россия самай улахан республиката ханныгый? Саха сирэ. Бэҕэһээ Сахабыт сирин республикабыт күнэ буолта, онон өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Онуттан Кира Аммосова диэн дьэ бу аакын кытта билиһиннэр эрэ. Бу биһи манныха маарынныыр ааттаа биһи чулуухан киһибитин билэбит намнар холобур. Максим Кирович Аммосов. Мин Максим Кирович Аммосов сиэн балта буолабын. Кини бииргэ төрөөбүт быраатын Дмитрий Кирович Аммосов хос сиэнэ буолабын. Аа, хос сиэнэ. Ити Дмитрий да? Аа, сөп сөп сөп. Оччотугар ол инэн Кира Кировна Амосова диэҥин да? Аха, мин аҕам Кир диэн. Мин Кира диэммин. Ол диэн Амосова Кира Кировна диэн толору аатым. Наһаа интириэһинэй аатаабыккын дии. Онон отон Кира диэн холобур дьахтар аата баар, холобур Кира Муратова диэн биллэр режиссер эмиэ баар дии. Онно сөптөөх хайда майгыныыр, онно Кира Амосова диэн олох бу эн аймаҕым буоларын этэ сылдьарын наһаа үчүгэй дии. Онон Чаҕылхай Максим аймаҕа буолаҕын. Буолабын аха. Хаан уруу аймаҕа тыы Онон киэн туттабын. Онон ааспыт бырааһынньыгынан өссө төгүл эҕэрдэлиэххэйин буоллаҕа дии. Аха, сөп уонна Оксана эһиэтон дьүөгэлиилэргит? Биһиги бииргэ оннук маннык түмсүүлэргэ сылдьабыт, алтыһабыт, иккиэн урбаанньыттарбыт. Саха тылын сайдыытыгар үлэлэһэбит. Наһаа үчүгэй диэн. Сөп. Салгыы билсиэхпит, отто билигин эмиэ күндү көрөөччүлэрим угуйукка барабыт. Ол кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Биһигини бииргэ буолуҥ. Тиэрэ доҕоттор биһиги өркөн өй оонньуубутун салгыы ыытабыт. Дьонун биһиэхэ бу Кира Амосова уонна Оксана Васильева кытталлар. Боруонса мэтээл иккис ыйытыгар киирэллэр. Сөпчөрө бизоннары Саха сиригэр 2006 сыллаахха аҕалбыттара. Бизоннар ханнык улууска баалларый? Өлүөхүмэ, Хаҥалас, Кэбээйи, Амма. Хаҥаласка бааллар. Ботама. Хаҥалас. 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 Хаҥалас диэн ылабыт. Оттон бу Кэбээйи наһаа элбэх улахан күөллэрдээх. Амма дьэ ырыаҕалламмыт кэрэ айылҕалаах. Өлүөхүмэ диэн наһаа үчүгэй кэрэ айылҕалаах. Ботамаҕа дьугутум. Хаҥалас. Онно бааллар бизоннар. Онно бааллар. Ол атаатын сиргэ оһохтор буоллаҕа Чэрэ, онон эһиги хоруйгут? Хаҥалас. Хаҥалас. Син биир ханаҕатын ыларбаккыт. Чэрэ, көрүөххэйиҥ баһаалса көмпүүтэрбит көрдөр эрэ. Молодецтар, молодецтар дьэ. Билин аайы кыттыбыт оҕолор үөрүйэ эбиттэрэ буолуо, ити ыйытыы кэлбит эбитэ буоллар. Сөп дьэрэ бизоннар Сахабы сирин биир кэрэ айылҕалаах историческай миэстэҕэ Хаҥалас улууһугар бааллар. Буотумаҕа диэн сөпкө эттигит сөп. Үһүс ыйытыыга киирэбит. Тиэргэҥҥэ чөмөхтүү күрдьүллүбүт хаары туох диэн ааттыылларый? Саһаан, кыдьымах, күрдьүк, эмпэрэ. Күрдьүк. Күрдьүк. Күрдьүккэ оонньоон оонньоон кэлэр. Күрдьүк. Саһаан диэн мас, эмпэрэ диэн туох була яма. Хаһыллыбыт сир. Кыдьымах диэн маннык муус налет курдук, күрдьүк диэн күрдьүллүбүт хаар. Өрүскэ били кыдьымах тоҥор ди муус онну. Күрдьүк диибит. Күрдьүк хаар. Эппиэтигэр эрэлээххит? Эрэллээхпит. Эрэллээх олорор дьон ола буккуйа эрэли буола хааллыы буола. Сөптөрө онон күрдьүк. Күрдьүк диэн ылабыт уонна көрөбүт. Сөп сыыһа дуо? Күрдьүк саамай сөп. Отто дьэ мен анаабар билигин күрдьүгү тыа сирин оҕолоруттан улуус оҕолоро билэр буолуохтаахтар, куорат оҕолоро дьэ хайдаабыта буолла күрдьүк диэни билбэттэрэ буолуо. Арай чааһына дьиэ олорор дьон оҕото билэрэ буолуо, оҕолоргутугар үчүгдүк быһааран биэриҥ, күрдьүк диэн тугуй? Саһаан диэн тугуй? Ити блин бу кыргыттар наачыты быһаардылар батта кыдьымах. Вот эмпэрэ диэн тыллары үчүгдүк быһаара үөрэниҥ доҕоттор. Төрдүс ыйытыыга киирэбит. Ханатабыт биһиги билигин боруонса мэтээл чэпчэки ыйытыктара. Онон ыйытыыларын наһаа чэпчэкилэрбит дии саныы олорумаҥ. Арычча ыарахаттар эбит дии саныы олоробут. Чэрэ, Ромул уонна Рем диэн игирэ оҕолору ким булан ылбытай уонна ииппитэй? Император Август, Юлий Цезарь, Марк Антоний, Бөрө. Бөрө. Оннук легенда бар. Ромул уонна Рем, Ремы бу ийэ бөрө ылан иитэн аһатан киһи хара оҥорбута диэн. Оксана сөбүлэһэн да Оксана? Хайтар атын ханаалаах олорор курдуккун дии. Бу ааҕа олоробун. Ромул уонна Рем. Сөп, онон эһиги хоруйгут? Бөрө. Оксана. Бөрө. Бөрө сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэн. Сөбүлэһэҕин. Сөпчөрө бөрө. Дьэ онон көрүөх хайыҥ. Сөп эбит сыыһа эбит дуо? Саамай, саамай сөп. Дьэ, сорох дьэн дьэ соһуйбуттара буолу хайдах ол бөрө игире оҕолору ииппит үһүнүй диэт. Бу маннык номох бар. Дьэ, Ромул уонна Рем бу игире оҕолору бөрө иитэр. Онтон алтан дьэ Рим диэн куорат үөскээбитэ диэн номох баар. Сөп. Дьэ үчүгэй. Салгыы бэһис ыйытыкка киирэбит. Дьэ, саха өһүн хоһоонун төһө билэр эбиккитий? Дьоттон манна эһиэхэ ийэ тыл кэскилэ түмсүүлээххит. Онон дьэрэ ийэ тыл кэскилэ түмсүү оттон биллэҕинэ хатана диэн буолар буллаҕа дии. Чэ кытаатыҥ ханатабын эһиэхэ көмө бар ыарырҕаттаххытына сөп да. Саха өһүн хоһоонун ситэриҥ. Суор суорун хараҕын халҕаан бириэхтээх. Утары көрбөт, оҥпот, сиэбэт, сөбүлээбэт. Суор суорун хараҕын. Онтон бу нууччалыы өс хоһоон бар дии. Онон гыннахха сиэбэт диэн буолар. Оннук оруобуна тылбаастаатахха. Биһиэхэ литератураҕа сыһыаннаах Оксана. Суор, суор хараҕын. Сиэбэт диэн буолуо дии. Бэйэтин же тугун сиэбэт диэн да. Ворон ворону глаза не выклюет диэн нууччалыы хоһоон үс хоһооно баар дии. Нуучча үс хоһооно баар. Онтон Оннук курдук оҥпот диэн Отуну туох сини диэтин билинэн нууччалыы? Не Не вы выклюет не выклюет диэбит курдук. Ну Ол ата сиэбэт. Оҥпот диэн тугуй? Оҥпот диэн Хараҕын оҥпот. Өҥөҥнөөбөт Оҥпот Ото холобур ол нуучча өһүн хоһоонугар не съест диэн буолбатахчы. Ага. И не кушает. Оччотугар? Суор суорун хараҕын Хараҕын тоҥсуйбат диэбит курдук буола буоллаҕа дии. Диэрэ. Оҥпот диэн тыл тылбааһын билэрим буоллар. Баар тоҥсуйбаппыт. Сиэбэт диэмэтэ дигин да. буолуо да. Чэрэ. Оҥпот диэн тыл билэҕин да. Ох. Сиэбэт диэххэ чоҕону. Бу боростуой вопростар буллаҕына ол аата туох даҕаны ыарахана суох араас өйдөнөр буолуохтаах буллаҕа дии Буолуохтаах буллаҕа дии. Сиэбэт буллаҕа дии. Оттон манна туох диэн өйдөбүллэрэ биир буолуон сөп хэп да ол гынан баран суорга сыһыаннаах биир тыл баар. Холобур, бөрө бөрөнү сиэбэт диэххэ сөп. Оттон дьэрэ суор суорун хараҕын Оччоҕуна оҥоппот диэн буолар. Билбэт тылбыт ити сылдьар быһалаах дии оҥоппот диэни. Сөбүлээбэт диэн буолтах. Сөбүлээбэт диэн буолтах. Утары көрбөт диэн буолбат. Суор суорун суор суорун хараҕын утары көрбөт. Туох ылабыт да? Көмө да? Көмө ылабыт да. Андыр ити букваларынан иин көрдөххө суор суорун хараҕын оҥпот о букваларда. Ди? Ону курдук ди. Суор суорун хараҕын Тугу бассыбат суор суорун хараҕын сиэбэт. Дорҕоонун доҕоһуолун диэн курдук да. О. Чэрэ. Ханнык Айыутый. Биэһин да биэһин ыллахпытына аны оҥпот уонна сиэбэт диэн халан хаалыаҕа дии. Тирэх Тирэх көмөнү. Тирэх көмөнү ылаҕат. Дьэрэ Уонна оҥпот. Тирэх көмөнү ылаҕат. Ылаҕат да кыргыттар. Эбэтэр били холонон көрөҕүт ту. Ылыахха. Ылыахха диye. Сөп биһиги кыттааччыларбыт тирэх көмөнү туһанар буолулар. Онуоха дьэрэ компьютербит билигин бэлэм олорор. Эһиги ханныкка дьэрэ ханаағыт сытар иһин биир. Билбэт тылбытыгар Билбэт тылбытыгар оҥпот Оҥпот диэҥэ да. Оҥпот диэни ыллыбыт. Онута билигин сыыһа буоллаҕына эһиги иһин биир салгыы кыттар кыахтааххыт сөп да. Чэ, компьютербит баһаалса көрдөр, саха өһүн хоһооно. Суор суорун хараҕын баһаалыста. Вот. Сөп. Тоҥсуйбат диэбит курдук оттон эмиэһин биир. Хаты биир хаҥа тылы биллэхпитчи. Сөп. Ити өс хоһоон инник хурулла сылдьар инник холобур. Сөп да. Сөп дьонун эҕэрдэлиибин бронза металл ыллыгыт. Сөп да. Үчүгэй. Ол онон дьэ биһиги билигин үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирэбит. Орто ыйдыылар. Дьэрэ болҕойобут. Максим Кирович Амосовы ровно дьэрэ, ага, Чаҕылхай Максим диэн ким ааттаабытай? Платон Ойуунускай, Емельян Ярославскай, Раиса Цугель, Михаил Николаев. Дьиэ. Ойуунускай ини. Ото кинини Хоһооннордоох инч. Чаҕылхай диэ. Ото бу чаҕылхай диэн били яркий диэн тылбааһа буллаҕа дии. Ону яркий диэн кинини соратниктара ааттаатахтара дии. Онно соратник Николаев точно буолбатах, Цуйгель точно буолбатах. Аны ол соратниктарын кытта бу Ярославскайга үөрэнэ сылдьаннар кинилэр билсиһэллэр дии. Ону кинини Яркий диэн ааттыыллар. Онтон кинини ол Яркайтан ким чаҕылхай диэбитэй диэн ыйытыы. Ото сахалыы эппит буоллаҕына Ойуунускай буолар буоллаҕа Чаҕылхай. Яр, бастаан Яркий диэн аттаммыта да. Оччо Ярославскай буолуон Онтон чаҕылхай диэн сахалыы диэн. Ону маны була маннык диэн буолар. Холобур Кира Кировна. Өскө эрэ манна хоруйбут буолум. Максим Кирович Амосовы Максим Яркий диэн ким ааттаабыт Ото биллэр турар дии чону бу Платон Ойуунускай не диэбэтэҕэ биллэн таххар. Олин били манна иһин биир иһэ били кистэлэҥнээх эптөттөн тылбаастаатахпыт дии. Дьиҥнээҕэ кини Максим Яркий диэн буоллаҕа дии. Онон эһэн ааҕар тэчишү бадык эттин дии. Оттон онтугайгын тиһэҕэр тириэт санааҕын. Онтон ол нууччалыы, оччоҕуна бу нууччалыыттан тылбаас буоллаҕына, оччоҕуна Ярославскай дии саныыбын. Сөп. Оччону эһиги бүтэһиктээх хоруйгут. Дьэрэ. Ярославскай буолуоттан. Эн Оттон мин ол Күндү көрөөччүлэрбит көрүөх бэтэрээ өттүгэр оттон биһиги угуйукка барбыппытын билбэккэ да хаалбыппыт диэбит курдук бириэмэ олус түргэнник ааһар. Онуттан быһа эфиргэ үлэлиирбитин санатабыт. Быһа эфиргэ туох барыта буолуон сөп. Онуттан биһиэхэ өссө төгүл санатабыт, кыттааччыларбыт эрэ үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйтыгар олороллор. Ол курдук дьэ Бу угуйукка барыахпыт эрэ иннинэ ыйытыылаах этибит Максим Кирович Амосовы Чаҕылхай Максим диэн ким ааттаабытай диэн онуоха дьэрэ кыргыттар туох чаһанааҕа кэллигитий? Ити маарын реклама барыахпыт иннинэ таһанааҕытын ситэри билэриҥ дьэрэ. Онтон наһайар токкуйдаатым. Аты миин барыстыы гымматтары биллэр балладьы сыыһа эппиэттээтэхпинэ. Эмиэ да оттон Платон Ойуунскай холобура оҕотох киһи буоллаҕа дии. Онто соратниктара диэҥҥэ Ярославскай тупаса быалаах дии. Яркий диэн кини ааттан. Ярославскай диэххэ. Тоҕо этэр Яркай диэбиттэрэ тылбаастаабыт булахтарына Ярославскай. Чэ, аны биһиги Емельян Ярославскай диэни ылабыт уонна көрүөххэйиҥ баһааса көмпүүтэрбит сөптөөх хоруйу көр дьэрэ Чаҕылхай Максим диэн күн бүгүнүгэр диэри биһиги туттар бу ааппытын ким аан бастаан дьэрэ эппит эбитий көрүөххэйиҥ. Дьэ, Емельян Ярославскай сөп дьэ чахчы даҕаны бүгүн ону ханатабы хойутаан холбоммут көрөөччүбүтүгэр биһиэхэ дьэ Максим Кирович Амосов сиэн балта диэн буолар буоллаҕа дии бииргэ төрөөбүт убайын сиэнэ кэлэн олорор. Быраатын. Бииргэ төрөөбүт быраатын сиэнэ кэлэн олороҕун. Кира Кировна. И? Сөп, сөп. Аммосова, Кира Аммосова. Тере, отон Максим Кирович Аммосов оҕолоро билин оттон хиэннэрэ гин барыта оттон киин куораттарга бар булахтара ди. Оно манан олороллоро. Аха. Хин билсэҕит туһуохту. Билсэбит, аймахтаһабыт, үчүй байтык бэйэбитин онтон кытта куруутун сибээс. Бырааһынньыктарга гин эҕэрдэһэллэһэҕит. Эҕэрдэлэһэбит. Вот. Аха, холобур дьэ бэҕэһээ республика күнүгэр иһин эҕэрдэ ыыталлар дуо? Бэҕэһээ. Оо. Сөп. Чэрэ, дьэ, уопсайынан биллэр киһи аймаҕа буолар наһаа эппиэтинэс буолуо да? Онтон урут эппиэтинэстээх паайтык ылынар этим. Били Амосова Кира диэтэхтэринэ сразу «Э, Амосов аймаҕаҕын да» дииллэр этэ. Онтон билигин уже бэйэм Амосова Кира диэн бэйэм бэйэбэр. аттанным. Бэм самодостаточная личность буоламмын уже Эрэх турах. Эрэх турах да. Сөпте үчүгэй. Чэ билигин маннык ыйытыылаахпыт. Америка холбоһуктаах штаттарыгар нэдиэлэ ханнык күнтэн саҕаланарый? Бэнидиэнньик, сэрэдэ, бээтинсэ, баскыһыанньа. Sunday, Monday. Так, Sunday, Monday. Баскыһыанньа быһалаҕа этэ дии. Или баскыһыанньаттан, или вторниктан ааттаныллар этэ. Так, Sun, Saturday, Sunday, Monday. Антон Эрийди да. Өссө биир көмөҕөт баар. Биэһин биэһин диэн. Скайня диһаныгын. Мин эмиэ хайда эрэ били оскуолаҕа оннук курдук эрэтэр этибитчи. Биһиттэн олох атыннык хайыллар. А так билигин син биир понедельниктан хайыллара буолуо да. А так оскуолаҕа оннук сен үөрэтэллэр этэ. Били хоһооннорго даҕаны английскайдыы английскайдыы хоһооннорго иһин Monday-тан хаҥалаабаккын бытта. Sunday, Monday, Tuesday. Ата Sunday баскыһанньаттан. Эһиги бүтэһик оча хоруйгут туохчин буоллай? Баскыһанньа. Баскыһанньаттан диэн. Нэдиэлэ баскыһанньатта хаҕаланар. Ата кинилэргэ. Сөп. Чэрэ ыллыбыт уонна ылабыт Ылыахха. Ыллыбыт сөп. Онно көрүөххэйин. Дьэрэ, Америка холбоһуктаах штаттарыгар нэдиэлэ ханнык күнтэн саҕаланарый? Компьютер баҕалса көрдөр. Бра! Начальный класс канаһашы үөрэппиттэр английскайды. Sunday диэн таһаҕаланар, онтон Monday болар да. Сөп, дьэ үчүгэй. Туох иһити хомуоһу төһө билэ өһөбүлүүгүтүй? Оттон дьахтар аймах хөбүлүүрэ буолуо төһө мунньаҕытый? Сирбиистэри ол бу иһиттэри хомуостары төһө сөтөрө-сотору саҥардаҕатый игин дуу? Үчүгэй чааскыттан истэххитинэ игин сүргэҕит көтөҕүллэр дуу? Оннук. Киһи уопсайынан үчүгэй малынан тутун уопсайынан үчүгэй малынан туттар буллаҕына сүргэтэ көтөҕүллэр буоллаҕа дии. Былыргы сахалыы иһиттэрий. Сөп. Чэрэ, онон була биһиэхэ ыйытыыкпыт маннык диэн. Иһит аатынан ханнык музыкальный инструмент баарый? Чэрэ? Чэ, нууччалыы тэрбилаппы чааскы диэбэт буоллаҕым дии. Чашки, тарелки, пиала, кружка. Тарелки. Биһиэхалар пиала диэччибитчи. Ударение тула пиала диэн. Аха. Эбит. Саҥа бөҕөнү биллибит да бүгүн. Тарелки дии саныыбын. Тарелки. Ударный. Барабааҥҥа бааллар бытта били маннык. Кружка диэн. Кружка. Хаһан даҕаны кружканан ойууларын максимум били стаканан маннык гыналлар. Ложкалар бааллар. Ото пиала диэн наһаа музыкальный баяаттааччы. Пиала. Пиала, пиала, пиала иен. Пианино иен исредакатта. Пиала диэн суох буолла. Тарелка. Тарелка диэн баарын билэбит. Билэн туран пиала диэбиппит буолла Чашки ди, чашки диэн, чаша диэн баар буолааччы ди. Аа, били тарбахтарынан хайыллар дьэ. Ото музыкальный инструмент буотах Ол чаша диэн, чашки буотах. Чэрэ, бу иһиттэртэн хайнык музыкальный инструмент баары. Чашки, тарелки, пиала, кружка. Тарелки. Тарелки. Ыллыбыт? Ылабыт. Ыллыбыт. Көмөҕүтүн туһаммаккыт? Суох. Чэ, ача ылабын да? Ыла, ылаҕын, ылаҕын. Ылабын, чэ, ылабын. Эһиэхэ көмө диэн ити хатаатын. Хэк, ыллыбыт. Эптэ. Онно чэ, тарелки диэтилэр. Мин кинилэргэ өссө көмөҕүтүн туһаныҥ диэн кыратык сүбэлээн көрдүм. Чэрэ көрүөххэйиҥ, ханнык ааттаах чэрэ музыкальный инструмент баар чэрэ? Тарелки. Бар этэ диин. Бу буолар Кира, да? Маннык охсор туохпут тарелка диэн ааттааҕа эбит да. Сөп де үчүгэй. Мин санаабар көрөөччүлэр хин эмиэ туор хаҥаны билбиттэр улуйааны Элбэх пай саҥаны биллибитче. Манналар Чэ, билигин аны Аан дойдугуну дьэ анааран көрүөххэйин. Ол курдугуттан бары бэкки диэн билэбит. Аан дойдуга алта континент бар. Алта материк диэххэ сөпчөрө. Австралия хаамай ураты да тэйиччи да эбит Австралия аборигеннарын, ол бите олохтоох омуктар, аха. Австралия аборигеннарын тылыгар кенгуру диэн тыл суолтата. Үтүө күнүнэн. Мин аатым Сумка. Мин эйигин өйдөөбөтүм. Сумка боло. Кенгуру сумкалар им бааллар да. Кенгуру отон самый уратыта диэн сумката буллаҕа дии. Холобура сумкалаах кыыл аҕыйах дии буолан дойдуга. Ону ол кыылы били уратытынан ааттыыллар буллаа дьэ аборигеннар. Ол ата сумка дии саныыбын. Сумкалаах даҕаны сумка. Мин өйдөөбөтүм инне хайдах Мин аатым. Аамай сөп түбэһэрэ сумка. Кенгуру сумкалар да бааллар. Кенгуру. Ото кенгуру сумкалар, ол били кенгуру уже бэйэтин аатынан ааттаннахтара дии. Ото кенгуру наоборот сумкаттан ааттаныллыбыт то диэн. Дьиэ баҕай дии. Кенгуру. Мин аатым, мин эйигин өйдөөбөтүм. Үтүө күнү. Ото сумка буолуо. Сеп, чэрэ. Туох кэллигитий? Оксана, Кира. Эбитер туора тохтаах ыйытыы буолуо. Дии, тоҕо эрэ барыта маннык үтүө күнүнэн мин аатым, мин эйигин өйдөөбөтүм, уонна эмискэччи сумка Биллэр диэн баайда. кэллэ дии. Чики баайдык. Так. Би ылабыт ту подсказка. Көмө. Хайыытый? Көмөҕүтүн ылаҕаттыы бүтэр. Это сумка диэххэ. Сумка. Бу хас ыйытыы? Бу хас ыйытыы Бу буоллаҕына үһүс ыйытыы. Эт үһүс ыйытыы. Саҥа үһүспүт дии. Үһүспүт. Мачча чэпчэки буолуйаныйын да. Биһин да биһин ылыахха чоҕун. Иккиспит эрэ хаалла дии. Бу төрдүс эбит. Төрдүс да. Үрүҥ көмүскэ төрдүс эйти эбит. Ылыахха. Биһин биһин ылабыт. Биһин биһин диэн ылаҕыт да. А сөпсөрө биһин биһин диэни ылаллар биһиги кыттааччыларбыт онон ытыктабыллаах, убастыбыллаах күндү көмпүүтэрбит икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Оо, сумка диэбэтэхпит үчүгэйбит да. Үтүө күнүнэн диэххиттэн. Кенгуру. Биле тоқ кергоду диэбит курдук та бамбар бия. Үтүө күнүнэн. Мин эйигин өйдөөбөтүм диэн эмиэ да бу курдук дии. Мин эйигин өйдөөбөтүм. Тоҕо инник диэн хоруйуохтарай да? Австралия ханнык Аа, өйдөөтүм. Бу туохтар кэлбиттэр сеп. Били туохтар цивилизацияттан дьоннор кэлбиттэр. Ону улаана кинилэргэ туох эрэ диэн этэ сатыыллар, ону ол аборигеннар кенгуру дииллэр быһыылаах. Мин эйигин өйдөөбөтүм диэн. Ол иһин кенгуру диэбиттэр быһыылаах диигин да. Эбэтэр бу кыылы көрөн баран хата кыылый да. Бу тугуй? Мин эйигин өйдөөбөтүм диэхтэрин эмиэ. Дии. Ото үтүө күнүнэн диэн тоҕо үтүө күнүнэн дьикти баай үтүө күнүнэн кенгуруну ааттыыллар. Дии. Мин эйигин өйдөөбөтүм диэххэ дии. Оту күн таххыта уһуктар дуу. Сепчere туох сиҥэ кэлиитий да ту Мин бар барын эйигин толкуйдаан. Мин эйигин өйдөөбөтүм. Мин өйдөөбөтүм үттэһигэ. Мин эйигин өйдөөбөтүм диэн. Диэн буолар диир да. Ото үтүө күнүнэн диэн наһаа үчүгэй Дии. Сумка диэбиккит дии. Бастаан олох Онтойбут паара хата Дьахталлар булан ар куру сумкаҕа олох саамтыыллар. Олох хепте. Чэпчэр онон бүтэһик тээх хоруйгу ким диэн буоллай? Мин эйигин өйдөөбөтүм. Мин эйигин өйдөөбөтүм. Чэ ыллым мин ону. Оны мин эһигини бэйэҕитин өйдөөбөтүм эмиэ тоҕо итиннэ диэн эппиккитин, тоҕо ити вариант ылбыккытын. Онон дьэрэ билигин көмпүүтэрби баҕалса көрдөр. Кенгуру диэн саамай Австралия тугай? Визитная карточката. Дорооболоһор да тыл булун сөп буллаҕа дии. Ото кини кэники буоллаҕа дии. Аборигеннары диэбитин. Чэпчэри көрүөххэйиҥ. Австралия аборигеннарын тылыгар кенгуру диэн тыл суолтата туох диэний? Баһаалыста. Мин эйигин өйдөөбөтүм диэн ис хоһооно. Дебилин аҕай Кира бэйэни быһаардына. Ити европейстар кэлэллэр, ону кенгуруну көрөн бараннар соһуйан ыйыталлар. Бу тугуй диэннэр. Били суумкалаах кыыл буллаҕайы. Онно абориген барахсан өйдөөбөт буллаайы. Мин эйигин өйдөөбөтүм диэтэҕэ дьэ. Бэйэлэрин тылларын хаҥара сатыылларын өйдөөбөт була, кенгуру диэтэҕэ дии. Я вас не понял диэн, мин эйигин өйдөөбөтүм диэн. Ону буллаана европейцтербит ол кыылынан кенгуру диэн ааттаан кэбиспиттэр. Наһаа үчүгэй. Сөп, онуттан биллэ турар аборигеннар барахсаттар тоол европейцтары наһаа үтүө күннэн диэн көрсүбэтэхтэрэ буолуо дии биир. Сөп. Чэпчэчи курдук. Инигин тураммыт биһиги хаһыска кэллибити бүтэһик ыйытыы. Билигин хөпкө хоруйдаатаххытына дьэ кыргыттар кытаатын. Үрүҥ көмүс мэтээль ылаҕыт. Дьэрэ, бүтэһик ыйытыкпыт. Болҕойобут. Россия суруйааччыларыттан кимиэхэ аан бастакынан Нобель бириэмийэтэ туттарыллыбытай? Нобелевскай бириэмийэ эпта. Борис Пастернак, Иван Бунин, Михаил Шолохов, Александр Солженицын. Шолохов было. Так. Отто бу саастарынан көрдө хаамай бастакы Бунин ди. Хаамай саастаахтара Бунин. Диэн этэ били туора роман Тихий Дон. Шолохов Тихий Дон. Онно туора улахан ГУЛАГ. Пастернак. Шолохов. Ол Тихий Дон. Тихий Доннан ылбыт тигинде. Туора улахан баяны ылбыта диэн ханнара аахпытым. Маҕаратын Онто бу бириметтен да көрдөххө Шолохов Тихий Дону бу Солженицын Инньэни хоруйдаҕа дии. Шолохов. Онтон Пастернакпыт. Пастернак. Ылбыта да Пастернак. Россия суруйааччыларыттан киниэхэ аан бастакынан Нобель бириэмийэтин туттарбыттарай. Борис Пастернак, Иван Бунин, Михаил Шолохов, Александр Солженицын. Хаастарынан көрдөххө хаамай хаастаах Бунин. Оттон бу Шолохов, оны Солженицын ылбытын мин точно билэбин. Онно Шолохов кини эрдэ хоруйдаҕа дии. Эмиэ да Шолохов. Бу Пастернак Халгыҥҥа ыйанан хаалла дии. Ото иккиэн Шолоховка хайыбыт. Оҕоннук быһалаах дии. Чи син биир тохтоон тохпут игин хаалбата дии. Көмөбүт. Ан бастакыннан. Олох бастырнак диэхпин баҕаралар Аа, сөп. Көмөҕөт бүппүтэ. Көмөҕөт бүппүтэ. Пастернак диэхпин баҕарабын мин. Чэрэ, туох тиҥэ кэллигитий? Бириэмэбит бүттэ. Чэрэ, Оксана, Кира. Хайтталабыт. Атын Пастернак диэн. Анка-панка диэбит да. Чэ, Чэ, Шолохов буоллун. Шолохов диэни ыллыбыт. Оксана Шолохов диирдэ. Оксана бэйэтэ суруйааччы. Ол иһин эппиэтинэһи Оксанаҕа биэрэбин суруйааччыларга. Чэ, онон биһиги Михаил Шолохов диэни ыллыбыт уонна дьэ компьютербит ыллым диэн биллэрдэ. Тарбахпытын олох маны киристии тутан олоробут. Сөп сыыһа диэн. Чера Михаил Шолохов сөп сыыһа ду. Россия суруйааччылартан ким аан бастакынан Нобель бириэмийэтин ылбытай? Ой! Ол иһин самый састаах Бунин Самый диэбитин. састаах диэбитин дии. Олох таһанаабыт. Иван Алексеевич Бунин. Хеп, Иван Бунин. Хеп. Де бу хааската бар. Вот. Онотон кини 1933 сыллааххалар. Хеп. Онтон Борис Пастернак келер 1905 сыллаахха. Онтон дьэ Михаил Шолохов 1965 сыллаахха. Дьэ уонна 1970 сыллаахха Александр Солженицын ылар. Чэ кыргыттар, ола бэт кыранан үрүн көмүскэ тиийбэтибит. Бүтэһик ыйытыы этибит. Манны эпке хоруйдаабыт кирибитэ буоллар дьэ үрүн көмүс ылыахтаа Чэ буоллун, оонньуу ата оонньуу. Бүгүн кэлэн биһиэхэ кыттыбыккытыгар, наһаа үчүгэйдик бэйэҕит тускунан кэпсээбиккитигэр барҕа махталбытын биллэрэбит. Сөп, онуттан эһиэхэ дьэрэ бу Боруонса мэтээл баһалса баһалса камераны чупсуйдаан кэннигитер камералар. Баһалста сөпчөрө. Маннык баһалса Оксанаҕа. Ийэ тыл кэскилэ диэн наһаа үчүгэй. Хэп кытаатын чааныыска өссө ийэ тыл мунньахтарыгар көрсөрбүт буолу диэн. Хэп та. Ага. Вот. Чеп. Кинигэ бөлөх уунабын. Сөп, уонна тэһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Эп. Өссө төгүл, өссө кэлээрин кэлиэхтин баҕардыыт? Баҕаран. Аха, бүгүн хаҥа билистаххыт дии. То бар долгуйуугутун иин бартын кыайдыгыт, аныгы сырыыга өссө сүдү кыттыэтигитчи. Онон үчүөдү билэмнэнээрин, биһиги оттон урбаанньык кыргыттар бытыа ситиһиилэри баҕарабыт, уоннаттан үлэҕитигэр хамнаскытыгар, уоннаттан тус олоххутугар дьолоһоргуну баҕарабыт. Көрсү хайы. Бүгүн кэлэн кыттыбыккытыгар. Эп. Сэрэ, иннигин тураммыт биһиги үһүс кыттааччыларбытын баһаалыста Көрсүөххэйиҥ эрэ. Баар буоллахтарына, баһаалыста. Оо, дьэрэ бу кимнээх кэллилэрий? Үтүө күнүнэн оҕолор тиийэн кэллилэр. Аха, оҕолор дьэрэ, эһиги көрө олордугутту фойеҕа көстө турар телевизор? Көстөр аха. Ыйытыылары таайдыгыт туһу? Тайан. Тайан да туой жаккай, наһаа үчүгэй. Чэ, биһиэхэ бу кимнээх кэллилэр Нарьяна Петрова уонна Тимур солдата. Аха. Республикатааҕы лицей-интернат үөрэнээччилэрэ. Хаһыс класстаргытый? Онус гуманитарный класс. Онус да? Оо, уон бииристэрин ыытаарын диэбитим дии. Оҕолору ырбыттар. Чэ буолдун, үчүгэй кэллиит да бүттэ. Халгыы кыттабыт дьэрэ. Оттон республикатааҕы лицей-интернат бу Иван Иванович Шамаев үөрэн кыһыта да? Да, оннук. Дьэ, дьэрэ, онон дьэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт, оонньуу быраабылатын билэҕит? Уопсайа 15 ыйытыы бар. Биэһэ чэпчэки, биэһэ орто, уонна биэһэ уустук. Уонна эһиэхэ икки көмө баар. Биэһин биэһин диэн өйдөөтүбүт, икки сыыһа хоруйу туоратан кэбиһэллэр. Онтон талаҕат уонна өссө биир көмөҕүт буоллаҕына тирэх көмө диэн, ол да право на ошибку диэн. Право на ошибку. Айа барытын өйдүүгүт дии, өйдөөх оҕолоргут дии, оттон бу республикатааҕы лицей-интернакка өйдөөх оҕолор үүнэллэр диэн истибитим. Оннук. Онон дьэ кытаатыҥ, олох эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Бэлэмҥит? Бэлэммит. Бэлэмҥит. Сәбдьэ онон боруонса мэтээл бастакы ыйытыыга баһаалыста. Онтуппу ханна баарый? Эбикэллэ. Сөп, дьэрэ. Сахабыт Республикатын күнүн хаһан бэлиэтиибитий? Олунньу 13 күнүгэр, ыам ыйын 22 күнүгэр, муус устар 27 күнүгэр, бэс ыйын 21 күнүгэр. Баһаай Муус устар 27 күнүгэр. Эмбеппит муус устар 27 күнүгэр. Муус устар 27 күнүгэр диye. Сөп дьэрэ ылабыт уна көрүөххэйиҥ эрэ Сахабыт Республикатын күнүн хаһан бэлиэтиибитий? Муус устар 27 күнүгэр дииллэр оҕолор. Дьэрэ Саамай наһаа да өйдөөх оҕолор эбиттэр кырдьыкта маладьыастар. Ээ, дьэрэ иккис ыйытыыга барабыт. Олоҥхону төһө ааҕаҕытый оҕолор? Олоҥхону ааҕааччыбыт. Ааҕааччыбыт. Үөрэтээччибит эссе. Ээ, дьэрэ олоҥхоҕо баар абааһы уолун аата кимий? Уот Субуруускай, Уот Уһутаакы, Алаа Моҕус, Чаачахаан. Оттон Уот Уһутаакы этэ. Уот Уһутаакы. Уот Уһутаакы, аха. Тete Алаа Моҕус диэн бери саха мультигар өйдүүбүн. Онтон Уот Субуруускай диэн Исхаан истибитэҕэ. Чаачахаан диэн абааһы уолугар, ну, маарыннааҕа төрүһүн оччо Б. Уот уһутаак. Уот уһутаак. Уот уһутаакы диитэ. Сөһөп ылыаххайыҥ уот уһутаакы диэни ыллыбыт. Оҕолор уот уһутаакы дииллэр көрүөххэйиҥ. Олоҥхоҕо баар абааһы буолун бухатыырнаата кимий? Уот уһутаакы. Вот вот Маладьыастар. Оҕолор эһиги куорат оҕолоро атты битер улуустан кэлбиккит ту. Мин Ньурбаттан кэлбитим. Мен Амматтан. Эн Амматтан кэлбитин. Вот республикатааҕы лицей интернат буоллаҕына бу республикаҕа бар улуустартан барыларыттан өйдөөх оҕолор, онук чулуу оҕолор бары биир Биир хаамый оскуолаҕа үчүгэй мустан үөрэнэбит. республика кыһатыгар үөрэнэбит бииргэ. Наһаа үчүгэй дии. Сөп чэрэ. Тооку диэн ойуулугу билэҕит? Истибитим аха. Истибитим. Истибитим. Тооку ойуулукка тооку тугуй? Кулунчук, ньирэй, сибиинньэ, ыт. Сибиинньэ онно ыт точно вот Мин ньирэй диэн тоокуга ньирэй бири ааспыкка ньирэй быһалах механабар. Кулунчук боталада. Кулунчукта. Мин Ньирэй. Кулунчук. Үчүгэй толкуйдаан оҕолор. Мин механабар ньирэй бу. Көмөҕөтүн туһаныҥ. Көмөдө. Бэтим. Так. Кулунчугуй дөпүнэн ньирэй тооку. Чэрэ. Аспытта аспыкка биһи этнокампуска бери көдөрбүттэрэ я. Оны ньирэйдер этилер ди. Оны ньирэйдер булбатахта бары баалла. Хибинен не бар. Им а, че именно тооку я. Ыт эмиэ бар. Били изображение дар бар это. Оны тооку ден. А так оны Чэрэ. Ахана артық Нарьяна. Че. Бахтияныгын. Эн точно ньирэй дейм. Хох. Элбах элбах персонаж бар диэтитти. Оодьа, мультик көрбөтө амаратта. Именно тооку туох. Че, хайыгы битер көмөҕүтүн туһанаҕатты. Көмөҕүтүн дьиэ бараҕатты битер. Дьиэҕитигэр. Күлэллэрэ. Кулунчук диин. Чэ, эн тохтиин. Это кулунчук дии хочу. Чэрэ? Кулунчук. Чэ, уол оҕо уол оҕо биир тыллаах дииллэр. Чэрэ, баһаалыста этэрэ. Аха, этэрэ Тимур ханнык диэтиҥ? Сөптөөх атын эппиэт биһан аабытыгар кулунчук А. Кулунчук буолла да, аны туран. Чэ, ыллым. Кулунчук диэтилэр. Сөпчэрэ баһаалыста көрүөххэйин компьютербит. Тыл барда, билигин бас барар. Ху. Сатан. Сэһэп эҕэрдэ. Онон дьэ билигин билиҥҥи туругунан эһиги көмөҕүтүн туһамматыгыт. Той итэргэр кэлэр нэдиэлэ хайаан даҕаны туһаныаххыт. Бүгүн билсистибит. Оны сиһилии өссө халгыы кэлэр сырыыга оонньуохпут. Сөп да? Сөп. Аха, онуттан үчүгүйдүк хаҕалаатыгыт. Онуттан оҕолор эһиги бэйэҕит туох интэриэстээх оҕоту үөрэххит таһынан сөтуунан эми дьарыктанаат туһуохту? Үөрэхпит таһынан тон улахан аҥаара бириэмэбит оскуолаҕа барар. Оттон Библиотекаҕа сылдьаат туһуохту? Библиотекаҕа сылдьабыт. Ду билиҥҥи оҕолор библиотекаҕа сылдьыбатта барыта төлөпүөннэригэр барыта баар. Э, оннук Библиотекаҕа Биһиэхэ оскуолабытыгар бу улахан библиотекалаахпыт. Онно хас биирдии оҕо буолаана бу туох күнү быһа онно тохтоло ханна сылдьан сөп, сорохтор күнү күннээх сылдьааччылар библиотека. Биһи буолаана үөрэхпитин ситиһилинээри хайары. Өркөн өйгө ким ыытта эһигини? Өркөн өйгө да. Биһигитини буоллаана Учууталгыт да эппиттэрэ да баран кыттын диэбитэр да бэйэҕит баҕарбыккыт. Ха бэйэбит баҕарбыппыт. Бэйэбит баҕабытын. Да. Ким баҕалаах ким Куттамматаххыт да олох. Хотон долгуйуу бара. Долгуйуу бара. Долгуйуу бара. Ано. Сэһэп. Билсистибит. Өссө Тимур Нарьянан ыгы сырыга биһиги көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүбүт бу бириэмэҕэ биһиги өркүн өй оонньуубут түмүктэннэ кэлэр бээтинсэҕэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт 7 час 15 мүнүүтэҕэ.